News, D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibog na nga akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko na paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Sa tanan nga healthy oil nga makita sa Pilipinas, wala na sa may makaperdi sang extra virgin coconut oil nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. No? Kung masugot kag sa hindi, ining mga medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, gina-increase ang production sa gitawag good cholesterol. Anong purpose? Kaya niya pangkwaon, Sir Boy, ang mga na-oxidize nga mga LDL Mga bad or mga bad cholesterol. Ay, di mo na magtapik sa kana. Di mo tambay Di mo magtambay, di mo magtapik da sa mga kaugatan, tingala mga ga-traffic na da. Pagkakasuna sa ni HDL nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. That's why wala hypertension. Amo na sa mapagtuon ang palainom D3 Bio, layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman, Sir Boy, sa mga bulong sa hypertension ang ginatawag naton nga calcium blockers. No? Kaya ang calcium, isa ini ka mineralis nga naga pa-contract sang imo nga heart, no? Ining rason nga naga-kumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart, hindi dito magtiner. Kay kung magtiner ditong dugo, basi maghitad ang imo heart kag magdako. So ang D3 Bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kay ang D3 Bio naga-promote inisang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa Amo aton na dapat balinsigin tani na mo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 Bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with VCO. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga may pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, Sir Boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa nitric acid mo, ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid sa D3 Bio. Kampiyon. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boost na lapad pang highway, no? Bi-turbo. May turbo. Nga bi-turbo, Sir Boy. D3 Bio plus extend. Kampiyon. Sa rurot gid High blood ka pa sina, nga gahitad ang imo nga alagyan sa sa dugo, wala chance nga mag-high blood because of its antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health
News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon,
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:08 na sa agang oras. Ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Saboroso, wala problema. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, subong adlaw Lunes naman. Lunes na, pizza 4 na sa bulan sang Agosto. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon na mga kaki-5 sa pagdulong sa mga informasyon ka mga balita. Agosto 4 na ta.
Pati sa naligad niya Bernis, nag-entrada ng bulan sa Agosto mo. Welcome na ha. Aray na kita diri sa pagdulong sa mga balita kag mga informasyon. Pod sa aton mga ka-Key 5 reporters salin sa ilang mga areas of assignment. Mga follow-up sa mga report. Mga issues kag mga informasyon. Diri sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw. Subong adlaw si President Ferdinand Marcos Jr. ang naglakat naman sa India bangod sang 5 ka adlaw nga state visit. Upod ni President Marcos amo si First Lady Liza Marcos. Galin sila sa Pilipinas sa mga kainalang mga alas 10:44. Bangod kay ang Pilipinas kag ang India ang ginaekspektar nga magapirmanay sang anom ka mga agreements. Ang anom ini halin sa cooperation sang kasuguan, culture, science and technology kag iban pa. Si President Marcos ang nagatanaw man sa pag-expand sang maritime cooperation sa tunga sang Pilipinas kag sang India mga kakipay. Kaya sini nga itinerary naka-include sa meeting sa Filipino community sa New Delhi, India. Ang bilateral meeting with Prime Minister Narendra Modi. Kag mga separado ka mga meetings with Indian President Draupadi Murmu. Kag pila ka mga opisyal sang India. Galupad na subong ang Air Force One. Air Force One na. Nagalupad ng eroplano nga ginsakyan ni President Marcos padulong sa India. Ang ginbilin nga mga caretaker. Caretaker ha, samtang walang presidente diri sa aton, ini siyempre alang-alang mo natag sa vice presidente kay tiway ka salig sa iya. Hindi ang ibilinan mo sang aton nga nasong kundi ang ginasaligan mo nga tawo. 3 ka mga cabinet secretary, si Executive Secretary Lucas Bersamin, si DepEd Secretary Sani Angara, kag DAR, Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Kadalakat ni President Marcos siya si Estrella, siya ginabilin, siya ginasa sa 3 ka mga caretaker. Samtang ang presidente ato siya sa India mga kakifa. Ang mga nagapanguna nga mga balita sa buong adlaw. Alawas nga si President Marcos ang nagbiyahe na pagkanto sa India. Bangod sang 5 adlaw nga state visit. Si Hanilet Abansinya, ang common law wife ni former President Rodrigo Duterte, ang ginabawalan na siya sa pagbisita sa kay former President Duterte sa Sinibigan prison dito sa The Hague, Netherlands. Hindi na pwede ha, bawal na magbisita si Hanilet Abansinya. Samtang may low pressure area na nakita sa buong ara sa sagwa sa Philippine Area of Responsibility na ginamonitor ini sang pag-asa sa karon. Okay, madala naman din sa pagulan. Agbuas kadlaw, masaka naman ang presyo sang gasolina kag diesel. Ono na bintang increase sa diesel, ono 50 sa gasolina or whatever, pero mabalaan lang nato inabwas. Saka naman presyo no sa San Olan to na saka tada kuan saka sa sobra piso mag-rollback ani sinintimos. Pero magsaka kani sobra piso. Samtang ang sa survey sang SWS 49 ka mga pamilyang Pilipino ang ginatanaw nilang ang ilang kaugalingon nga mga pigado
Pigado ko lang niya kung matamad ka, di ba? Kung mapisan ka to, hindi ka man niya magpigado, sinaya kung mapisan ka, dapat tingwa ka. Dapat nga may determinasyon ka. Samtang si Senator Erwin Tulfo, ginaduso niya nga dulaon ang purpose. Purpose ni kay ti dul out mo. Amo na kaning nambal ta ining purpose ni daw ginatuluan mo sila ang tawo nga magtinamad. Kay dul out. Tagaan mo sila kada quarter, ma-withdraw lang sa kwarta nila sa ila sila nga cash card. May bugas, may pagkaon. Basta ang bata mo nga pigado, ginapa-eskwela mo. Di ko ni tawhay. With all due respect yan sa mga mayo ha, pero iban ni katong age mga ubran na. Mas mayo ni tani ang konsepto na parehas ang duli tupad. Bisan nga katililipon sila sa magamay nga lugar. Nagagwa na kutso-kutso ka kay Five Lawrence. Kita mo ng mga kusang-kasuksok sa mga duli tupad nga may puti kag pula bla. Kabayo, kagamay isang lugar, tilipunan nila damo sila. Ano mo damo sila mo? Katilipon-tipon? Ano ka kulukutso-kutsol kanina? O at least, naka-exercise sila, nakapainit sila. Hindi kay dole out bla, kay yung purpose niya, dole out yun mo. Kada quarter, withdraw ka lang yan sa cash card mo. Pero basta, provided niya may eskwela, na bata mo, nga pigado ka mo. Di, gina-propose sa ni Senator Erwin Tulfo, na islan. Imbes, purpose, dapat tagaan na lang sila pang livelihood. Baka bukas lang sang sari-sari store, Changgis, ina lugar. O, maka bukas lang sang gamay nga kalanaan, karinderya. O kung magdianegosyo sila via online. Siguro kung mga kapital mo nga mga 20 mil ka kay Five Lawrence nga yatag sa gobyerno, no? Instead sang purpose nga dole out. At least kintudluan mo. Amo na gani ambal nilang hindi mo pagtagaan sang isda. Kundi tudluan mo ang tawo kung paano mang isda. Dubla mo na dapat. Ay daw ginapatamad ni sang konsepto sang purpose ang tawo kay dole out. Ang dole tupad mas mayo-ayo na lang na. Isa nagatipon-tipon sila sa magamay nga lugar. Kita nyo ng dole tupad ko sa. Pero at least yara sila naka-exercise sila, naka-obra sila, bisan panggabot lang sila lamon. Panglimpyo lang sila. Sang sa dole out na gid nga, dole out nga purpose. Mayo man ha, pabor kita sa ginaduso nga konsepto subong ni Senator Erwin Tulfo nga islan ang purpose. Tagaan sila kapital pang negosyo, hindi nga i-dole out. Iti kung dole out lang, hatag-hatag mo lang para nisang akap, katulad nisang AX. Wow, katinamad tawos na. Subong nga daan, medyo hugtanay ni pahani sa sininga budget sa 2026 mo, bantayin nyo bla. Ara na si Senator Panfilo Lacson na nakabantay. Kambal ni Senator Panfilo Lacson ya ang mga kongresista nangin kontraktor. Ang mga kontraktor nangin kongresista. Kadamo na sila. Pero sa matuod lang, mas damo pang kontraktor sa kontraktor mo. Kontraktor bla. Panghulam lisensya para lang ka maka-intrabiring po, at least diya pinangabudlayan. Kung mayara man niya nga may lisensya gani, nga iyaya, intelligence bidding para lang maarigluhan, magpaariglo. O, may arigluhan na sa bidding mo. Sugid lang way. Bal gani ka mo way gani arigluhan na lang, posanta ka mo karon sa butilya eh. May arigluanay, amo na nga ambal ni Senator Panfilo Lacson niya may mga kongresista nga nangin kontraktor. May mga kontraktor nga nangin kongresista. Mahuya man naman kamo. Mahiya naman kamo. Mahiya naman kayo. Mahuya man kamo. Maling kay paano na sila mahuya kay mga patay huya na silang daan. Ang iban, hindi man kay tanan. Ambal ni President Marcos, ni mahiya naman kayo. Ang iba niya patay huya, iba niya huya-huya kuno abi. With all
all due respect sa mga kongresista, kadamo sa mga kongresista, congressman, congresswoman, kag congressman, ngati way man sila yung negosyo, way man sila yung kapangontrata. Ang ila lang gapangita sa isang budget para mapunduhan ang mga proyekto nga ginapagayo sa mga constituents nila sa ila distrito. Maya naman kayo. Sa may mga huya na yan, pero sa mga patay huya, Mr. President. Tingin ilog man ni Senator Mig Subiri. Huya man kamo, sige pa kamo operate sang online gambling. Sabi no. Sa mga balita lokal, sa aton sa Banwasang Miagaw, siradog ila sining isa ka clinic, emergency clinic dito sa Miagaw. Bangod sang kaso sang meningococemia, no, isa ka makalalaton nga balatian Kay may isa kuno kagindala dito nga may kaso nga meningococemia, ti makalalaton nga daan ti ginkwa dito no ang isa nila ka lugar nga kung sa diin dira ginakatuan sang tawo magpa-check up. Kay kwan subong no, ang Miagaw gindeklara nila nga ara sa heightened alert bangod sang kaso sang meningococemia no. Ang local government sang Banwasang Miagaw ginpamtang nila ang mga health authorities on heightened alert matapos ang confirmed nga kaso sang meningococemia sa ka-rare mga kakipay, rare tumalagsahon lang but potentially fatal sa aton sining bloodstream infection kung maglapta sa mga close contact. Ang pasyente initially gindala sa Miagaw First Aid Clinic o kon FAC. Apang sang ulihi gin-refer sa Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital sa Gimbal para sa dugang pagbulong. Matapos ang insidente, ang Miagaw First Aid Clinic was temporarily closed sadtong August 2 and 3. Agod to magpatigayon sang thorough disinfection. Agbag administer sang preventive treatment sang potentially na expose nga mga staff sini. Samtang ang municipal disaster risk reduction nasalakyan kag ang mga driver nga nagtransport sang pasyente ang nagpatigayon sang disinfection kag nakabaton sang prophylaxis. Bulong ini no ang ining prophylaxis nga kabahin sang precautionary measures sa mga kakifat. Si Mayor Richard Darin sang Miagaw ang clinic closure kag mga pamulo yung kinahanglan sa emergency care gin-advise nga mag-proceed sa San Joaquin First Aid Clinic. Kay amo na mabudlay no, kay gina-disinfect subong so way pa sang announcement ginpedalom sa heightened alert ang Banwasang Miagaw. Meningococemia, prophylaxis mula nga bulong para nga mataproteksyonan ang imo kaugalingon. Ag ma-disinfect ang mga lugar nga ginkatuan hasta ang driver kag crew sang salakyan or ambulansya sang Banwasang Miagaw. Check nato ng update karon upod sa kay Kaki5 Alex Escalante. Ang subong man may lalaking patay matapos ginbuno sang iya man paryente sa Banwasang Kabatuan.
grabe ning kuano. Ang natabo ning bako na mo sa mga minor de edad to nadakpan sa ICC ground bla. Oh, dira sa Gisano bla sa Diversion Road daw nagrinambol kuno sila to. Kag plano kuno to kali nilang magrambol to kaya sa ila kuno nga GC. Ang mga gang ni may kang tanan sini si Mayor Raisa Chu nagpatawag sa mga meetings ang nanoy tuhay nga manginsa sa gobyerno. ICPO, CSWDO, DepEd, POSMO, hasta PASMO. PASMO. Bakit siling mga gang ni sa mga pamatanon iba ni mga minor de edad pa o. O kada mo sila to. Tanawon karon ha kung ano ma-update naton dire kung saan mapatawag sa meeting kay tig-ag ni bagol sa mga kabataan nimo. No, kaya ang mga kabataan ini, mga minors ini, ka isog ka kabalo na sila kung ano ilay moon. Tinunto ito. Oh. Ang iban pa nga mga balita diri sa aton sininga pagpanglagod sa 11 Mbps. Standby, mabalik kita, dugay-dugay, standby ka K5 AJ Cordoba on official out of town follow-up report sa Banwasang Kabatuan, Patay. Ginbono sang iya kaugalingon nga paryente. Anong motibo sini? Pagbalik ta dugay-dugay pagkatapos gid lamang sini. K5 News. Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. pahina ng mga luha lipatan ng problema magkamon kag magluhog sa bagong paglaom wala sang laya ay bisan anuman kabudlay wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Nagpiyado ako ni Government Lee. Before ko na-met si Doc almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagalan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan.
Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Pabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagin maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. 11 Mbps. There is a K5 News FM Iloilo. May special guest tayo ngayon, kita subong. Ang aton nga counterpart plus sa 11 Mbps dito sa K5 News FM Tacloban. Ari diri subong sa aton sining live studio sa K5 News FM Iloilo, no? Partner naton ang aton sining counterpart, ang anchor man dito sa 11 Mbps si K5 Kevin Susana, no? Sa K5 News FM Tacloban. Sir Kevin, magandang umaga po. Welcome po dito sa K5 News FM Iloilo. Maayong aga sa atong mga Ilonggo o
sa atong colleagues diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you so much for having me. Akala ko makakaalis na ako. Si Kaki5 Kevin Susana, yun ang angkor natin ng 11 Mbps sa K5 News FM Tacloban. Ako naman dito sa Iloilo, no? Magkasabay tayo. Pareho yung programa natin, no? Parang counterpart. So, sir, anong pakay natin? Kumusta kayo doon sa Tacloban? Okay naman kami doon sa Tacloban. Pataas ng pataas yung ratings natin kahit more than 1 year pa lang yung ating station doon. We're okay naman doon. We're doing good. Dito naman, nakapunta ako dito sa Iloilo. Matagal na nung itong plano namin na magkapatid na pupunta ng Iloilo. Kasi yung Siosana na apelyido, Siosana. nag-iisa lang kami doon. Ganon. Doon sa Eastern Samar. So, ibig sabihin na yung Siosana is from Iloilo? Oo, yun ang sabi sa amin ng aking tatay, yung lolo Isaac daw namin, Isaac Berdan Siosana, ay galing dito sa Iloilo. Especially sa Santa Barbara. Bayan ng Santa Barbara, Iloilo. Kasi may mga kilala ako doon, hindi Siusan eh. Siusan. Marami doon sa Santa Barbara, pero sa inyo is Siusana. Tama. So, iwan ko baka may nakikinig ngayon, baka Susana ang apelyido nyo dyan, paki-contact lang sa amin dito, no? Or kay Sir Kevin Susana, kasi hinahanap niya yung mga relatives niya dito sa Iloilo. Pwede namang i-message ako sa Facebook, andyan naman yung pangalan ko ngayon sa screen. Yung sa screen mo, yun ang Facebook page mo, sir. Mayroong letter A. Kevin A yung middle name ko. A Susana. Sa Facebook page ko. Okay. So yung lolo ko kasi, ang sabi ng tatay ko, nurse. Nurse. So, from Santa Barbara. From Santa Barbara. Ngayon, siguro, seeking for greener pastures, nagbiyahe papunta ng Eastern Samar. Nakapag-asawa doon. Tapos, yung dalawang anak niya na ibakasyon niya dito sa Santa Barbara, tapos bumabalik sa amin. Pagkatapos, yung umalis ng Eastern Samar, pumunta ng Bataan. Naging administrative officer ng Bataan Hospital. Ang layo sa Luzon. Luzon, Ngayon, nung pabalik niya sa Eastern Samar sa amin sa oras, nalunod yung Velos ang tawag doon, yung barko nung una. Kaya hindi na namin nakita yung lolo namin. So, wala kaming idea kasi wala pa namang cellphone noon. Actually, wala pang Facebook. Walang Facebook. Kasi sabi namin, nako, paano yun? Hindi natin nakita yung lolo namin. So, nung nagtrabaho ako sa Pag-ibig Fund, nakikita ko doon yung mga Siosana na apelyido nasa Kabatuan. Iloilo. Kabatuan, Iloilo. May mga teachers na siguro nag-retire na yun. Wala pa rin Facebook doon. Mga mid-90s. Kaya hindi ko rin makontak. So, ito na yung pangalan mo, sir, Kevin A. Siosana. Yan. So, yun ang Facebook page mo, pangalan mo. Okay, yan. So, K5 dyan. So, K5, Sir Kevin, sabi ng Capitol Beat reporter natin, si K5 Alex Escalante, Siusan lang yung kilala niya. Yun nga. Siusan. Pero prosecutor naman. Prosecutor Noel Siusan. Nako, baka ito kasi dati daw, pinapalitan, may dinagdagan, may binawasan, may binago, parang ganun ba? Yung incidentally, K5 dyan, yung kapatid ko na andon ngayon sa Bacolod, kasi magkasama kami ngayon nagbakasyon dito, prosecutor din. Prosecutor? Fabio Siosana. Si Prosecutor Noel Siusan is Professor for Criminal Procedure. Kasi yung K5 natin na si Alex Escalantes na nag-law proper sa ngayon. So, professor niya daw sa criminal procedure. So, yung si Prosecutor Noel Siusan. Marami kong kilala sa Siusan doon sa Santa Barbara. Yung kapatid ko, prosecutor din sa Leyte. Prosecutor din. Fabio Siosana. Okay. Siguro hindi lang sila nagkakakilala kasi meron ng mga convention ng mga prosecutors, ng mga fiscals. Yun. So, ganun. So, yung mga relatives mo, no, pwede natin
parang public service ito. Oh. Kasi marami tayong kilala pero gusto natin makita natin yung mga relatives natin eh. Oh, so kahapon nakapunta ko ng Cabanatuan, sinundo ako ng pinsan ko ni Jovi, Susana. Nandoon sila sa barangay Puyas sa Cabanatuan. So nakilala ko doon yung mga Kaspe Susana na isang pamilya sila. Sabi nila mayroon ding mga Susana doon sa isang barangay sa Maasin. Ganun. So parang iba-iba na eh. Iba yung nag-migrate sa ibang lugar. Siguro walang naiwan. Konti na lang naiwan sa Santa Barbara. Oo, yung ibang Susana nag-migrate sa Cotabato at saka sa General Santos City. Marami sila doon. Kasi yung mga General Santos City na yan, mga South Cotabato, mga Ilonggong mga tao dyan. Yun. Kaya nag-migrate, no? Kasi kung pumunta ka doon sa north, from South Cotabato, Jensan, South Cotabato, going north, going to Barm, sabi nila, kung ang isang farmer na gumagamit ng karabaw nung mararo sa farm niya, Ilonggo yun. Ganun ba? Basta karabaw yung ginagamit sa pag-araro ng farm niya. Pero kung baka, yung kung baka, mga kwan yun, mga Cebuano. So yun ang palatandaan mo kung pumunta ka ng Mindanao. yun ang sabi ng, kasi 2013, 2014, 2015, and early days of 2016, balik-balik ako around the Philippines eh. Kasi may project ako. So, nakapunta ako doon. Mga Ilonggo yung actually mga Ilonggo, may mga lugar doon na mga taga Dumangas at saka Alimudyan, ibang lugar. Doon sa South Cotabato, maraming Ilonggo doon. Yun, tama talaga. Tama. Kaya yun ang nakaka-communicate sila sa amin. Galing din sa Santa Barbara yung mga lolo nila. Ganun ba? Kaya lang, parang yung nakontak namin na isa, magkapatid ng lolo ko, yung lolo niya. Lolo niya at saka lolo mo magkapatid. Kaya lang, nung pumunta na ako dito, nakausap ko kahapon yung nasa Cabanatuan, parang wala silang idea, pero sabi ko sa kanila, I'm very happy na meron akong nakitang kaapelyido ko rito. Yung Susana pala, tunay na Ilonggo. Tunay talaga, confirm ko na. From Iloilo. From Iloilo. From Iloilo talaga. Mag-public service tayo na kung sino yung Susana dyan, na nakikinig ngayon, via on-air o saka online natin, si Sir Kevin Susana, colleague namin doon sa K5 News FM sa Tacloban. At saka siya yung news director doon at saka anchor ng 11 Mbps. Buti nakapasyal ako rito. So, makita nyo rin siya para ma-reach out nyo siya via Facebook page niya, Kevin A. Susana. Ang sabi nga ni Pinsan Jovi, na pag nag-program daw ako doon, nag-online sila. Pero kahapon lang kami nag-meet ng personal. Okay. Pero before ka nagpunta dito ng Iloilo, medyo nag-chat na kayo? Yung kapatid kong babae ang ka-chat niya. Ka-chat niya, Okay. So, mamaya magkita kayo ng ibang mong mga relatives. Baka mayroong mag-chat pa sa akin. Kasi bukas aalis na rin ako ng hapon. Bukas na nga pa. At saka okay to kasi yung may direct flight na yung Cebu Pacific, Iloilo, Tacloban. Thrice a week. Kasi thrice a week. Ang airport dyan is DZR. Tama. Daniel Z. Romualdez Airport. At saka next year by April 2026 yung magiging international na rin yung airport ng Tacloban kagaya ng Iloilo International Kasi Airport. Kasi ang speaker na galing sa inyo eh. Yes sir. Speaker Romualdez taga Tacloban eh, taga Leyte. At saka yung mother ng presidente natin, taga Leyte Romualdez taga Leyte. So siya yung Samar Leyte Bridge, San Juanico Bridge project ngayon eh. Nung first lady siya, nung si former President Ferdinand Edralin Marcos yung presidente natin, sir. So, okay. So, anong masabi mo sa mga relatives mo nga gusto mo makita sila dito sa Iloilo?
Pwede nyo akong i-message. Anyway, kung hindi na po tayo magkikita-kita ngayon hanggang bukas ng umaga kasi alis na ako ng hapon, na nakapagplano din ako na siguro after 2 years babalik ako dito. Oo. Okay. O kung meron naman Ngayon din naman mahirap kasi may Facebook na tayo. Oo. At saka kung pupunta din naman sila ng Leyte, pwede naman ako i-contact. Makapag-tour guide ako sa kanila doon. Pero yung Samar Leyte na yan, minsan medyo naikot ko yung sa northern, southern Samar, di ba? Northern Samar, southern Leyte. May southern Leyte doon. May eastern Samar. At saka may Samar. May Samar. So, ganun. Doon sa kanila. Kasi nung pumunta ko doon, yung airport, yung DCR airport, hindi pwede makalapag yung 737 or yung 300 na aeroplano. Kasi yung maliit lang, yung may ilisi lang. So, galing Maynila, via Cebu ako, pagka umaga, sumakay ako ng Ocean Jet papuntang Ormoc. Yun. From Ormoc, by land to Katarman. Ang layo doon, sir. Ang layo yun. Half day ang biyahe nun. So bumalik kami. Bumalik ako from Katarman. Pagbalik ko, umabot kami sa airport, sa DZR airport. Alas 2 ng umaga na. So hindi na ako nag-check-in sa hotel, nag-airport na lang ako. Kasi flight ko from Tacloban to Cebu. At saka ang laki na ng pinagbago ng Iloilo ka K5 dyan. Last time na nakapunta ako rito, 1993. 93. Tapos bumalik ako dito, 1996. Okay. Makatapos hindi na nasundan. Ngayon, 2005 na? 2025 na. Napanganga na lang ako. Parang ka-level na ito ng Cebu, yung mga infrastructure dito sa Iloilo. Yung Tacloban na pag-iwanan na ata ng 15 years. Pero anytime maka-open din kayo sa Facebook ni Sir Kevin, Kevin A. Susana, para ma-chat niyo siya, yung relative niyo na nandito. Sir, salamat po. At saka, welcome po dito sa Iloilo. Damogid nga salamat. Tama ba? Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat. Kasi sa amin, damo nga salamat. Okay. By the way, yung kababayan mo dito, congresswoman ng 1st District ng Iloilo, Congresswoman Janet Lorito Garin. Tama, kasi taga Leyte yun, taga Tacloban. Magka-schoolmate kami. Schoolmate? I am ahead ng 2 years sa kanya. Ano kasi ako sa AB, Mass Communication siya, Medtech. Medtech yan, bago naging nagkuha ng medicine. Ngayon, naging provincial chairman siya ng SK. Doon sila nagkita ni Mr. Garin sa kanilang convention. Ni Mayor Garin. Ni Richard. Mayor, dati board member at saka SK din yun. Doon sila at saka nagkita. Yung isang barko, yung na-charter papuntang Leyte, yung pagkasal nila. Pagkasal, kaya nalipat dito si Doc Janet sa Iloilo. Masyadong malinaw yung signal natin to doon via K3 niya FM 105.1 sa Miagao ngayon, ang bayan ni Mayor Richard Garin. Nakapunta na rin ako doon sa sa Gimbal. Okay. Sa kanilang resort, hotel, zoo. Yun. Maraming salamat, Sir Kevin, and sana po nakita mo yung mga magandang tanawin dito sa Iloilo. Okay. Kulang ang oras ko pero palagay ko babalik talaga ako dito after 2 years. Okay, salamat sir. At saka thank you so much kina Ma'am Kim dito po sa newsroom. Kay Sir Rick Sorita. Kay Sir Rick at saka kina Ma'am Wayne dito po sa ating tech. Si Ma'am Karen na timing na nakalib. Nagkasama kami sa palarong pambansa. Okay, kasama kayo doon. Sa Ilocos. Okay. Salamat sir at saka magandang tanghali po. Okay. Thank you so much. Magandang tanghali din ka K5 dyan. Thank you so much. K5 News FM Iloilo. Salamat po. Balik kita dugay-dugay pagkatapos ginamang sini. K5 News FM. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Sabi mo ginabat yan nga mo na? Oo. Sabi ko mati, sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz.
Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkaraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga natagad DTX 500 mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, voters registration posibleng ituloy kahit ipagpaliban ng BSKE sa Disyembre ayon sa COMELEC. Zero balance billing policy ipinatupad sa 3 DOH hospital sa Western Visayas. Barangay San Isidro sa Subic, Zambales kinilala bilang regional winner sa Lupong
Tagapamayapa Award. Samantala, naaag na sa bangkay ng isang lalaki na tagpuan sa bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. Lalaki na natutulog naman sa tabi ng kalsada, patay sa pamamaril sa Cagayan de Oro. Menor de edad patay matapos maaksidente sa bayan ng Panay, Capiz. Samantala, senior citizen patay matapos naman masagasaan ng sasakyan sa Aklan. Lalaki na sospek sa pananaksak sa kanyang bayaw at pamangkin arestado ng kapulisan sa Antique. At dalawang driver na motorsiklo nasa ospital matapos maaksidente sa lungsod ng Tanhay, Negros Oriental. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang YTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, maaaring ituloy na ng Commission on Elections o COMELEC ang National Voter Registration sa Oktubre dahil sa inaasahang pagpapaliba ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election o BSKE ngayong taon. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na kapag maipagpapaliba ng halalan sa December 1 at magiging November 2026 ay kanilang bubuksan ang registration pagkatapos ng Bangsamoro Parliamentary Election. Itinuturing nito na pinakamahabang voter registration na mula October 2025 hanggang July 2026. Magugunitang inabisuhan na ng Malacanang ang COMELEC na nakatakdang pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa August 12 ang panukalang pagpapaliba ng halalan. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, zero balance billing policy ipinatupad sa 3 DOH hospital sa Western Visayas. Ang kampyon na balitang yan, hatid ni kay K5 Kim Kaluyo. Nagpapatupad ng zero balance billing policy ang 3 Department of Health o DOH hospital sa Western Visayas kung saan walang binabayaran ang mga na-admit sa ward. Kabilang dito ang Don Jose Monfort Medical Center sa Barotac Nuevo, Iloilo, Western Visayas Medical Center sa Iloilo City, at Western Visayas Sanitarium and General Hospital sa Santa Barbara, Iloilo. Napagalamang ayon sa DOH, walang anumang interview na kailangan dahil lahat ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth. Isa ang zero billing policy sa tinalakay sa ika-4 na State of the Nation's Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. noong Hulyo 28. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, Barangay San Isidro sa Subic, Zambales, kinilala naman bilang regional winner sa Lupong Tagapamayapa Awards. Ang kampyon na balitang yan, hati naman ni K5 Smile Abrera. Kinilalang Barangay San Isidro sa Subic, Zambales bilang regional winner sa 2025 Lupong Tagapamayapa Incentives Award para sa kategoryang 1st to 3rd class municipalities. Ito ay dahil sa mahusay na pagpapatupad ng katarungang pambarangay at epektibong pagtugon sa mga reklamo ng komunidad. Ibinida ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang maayos na record-keeping ng barangay, innovative system ng pagresolba ng mga issue at ang mabilis na tugon ng mediation team na pinamumunuan ni Kapitan Mauricio Sawe at Lupon President Pastor Richard de la Cruz. Nagpaabot naman ng pagbati si Mayor Jonathan Kunghun sa tagumpay ng barangay na anya'y nagdala ng karangalan sa buong Subic. Aasahan na ang Barangay San Isidro ay lalaban sa pambansang antas ng nasabing kompetisyon. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Naaag na sa bangkay ng isang lalaki natagpuan sa bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. Balitang hati ni K5 Sunshine Lacson. Isang bangkay ng lalaki ang natagpuan na palutang-lutang sa ilog sa bayan ng Binalbagan sa probinsya ng Negros Occidental noong araw ng Linggo, Agosto 3. Ayon sa Binalbagan PNP, walang naitala na nawawalang individual o missing person sa lugar, kung kaya't hindi pa nakikilala ang
bangkay na posibleng nasa edad 35 hanggang 40 anyos. Sinabi rin ni Police Captain Jolan Vinson, hepe ng Binalbagan Police Station, may taas na 5'3 hanggang 5'5 ang bangkay at nakasuot ng t-shirt at pantalon. Nakita rin ang tato sa katawan ng lalaki at may suot din itong class ring at relo. Isang lalaki na nangunguha ng kahoy sa tabi ng ilog ang nakadiskubre sa bangkay sa bayan ng Binalbagan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon sa kaso. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, lalaki na natutulog sa tabi ng kalsada patay sa pamamarila sa Cagayan de Oro. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Binaril patay ang lalaki na natutulog sa tabi ng kalsada sa Cagayan de Oro City kaninang umaga. Kinilala ang 47 anyos na biktima na si Boyet Ladaw, may asawa residente ng Barangay Carmen, Cagayan de Oro. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, pinirada ng biktima ang kanyang XRM na motorsiklo sa Divisoria area at natulog sa tabi ng daanan kasama ang mga minor de edad at misis ng kanyang barkada. Ayon sa security guard na nagtatrabaho sa establishmento sa Divisoria, Chavez Corner, Corrales Extension, nakarinig siya ng 3 putok ng armas at nakita niya ang 2 lalaki na sakay ng motorsiklo na matulit ang takbo. Ang riding in tandem umano ang bumaril kay Boyet na agad tumakas. Di pa makumpirma ng Police Station 1 Divisoria kung asset ng pulis ang pinaslang. Parking boy umano ang trabaho ni Boyet. Sa ngayon, sinusuri ng PS1 ang lahat ng CCTV upang makuha ang pagkakakilanlan ng riding in tandem na bumaril sa biktima. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, minor de edad patay matapos naman maaksidente sa bayan ng Panay, Capiz. Balitang hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Dead on arrival sa ospital ang 17 years old na lalaki na maaksidente ang kanyang motorsiklo na minamaneho sa barangay Tanza Norte, Panay, Capiz. Kinilalang nasawi kay alias Christian, residente ng barangay Hainan Norte, Hamindan, Capiz. Ayon sa Panay PNP, nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang biktima nang sumalpok ang kanyang motorsiklo sa bato sa kilid ng kalsada. Lumalabas rin sa investigasyon ng pulisya na patungo sa Rojas City si Christian mula sa bayan ng Panay na mangyari ang aksidente. Ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa probinsya ng Capiz, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, senior citizen na patay matapos masagasaan ang sasakyan sa Aklan. Detalye ng balitang yan, hatid naman sa atin ni K5 Leonard Viray. Patay ang isang lola matapos na masagasaan ang isang Suzuki Ertiga na sasakyan sa may Mabini Street Corner and Roldan Street sa bayan ng Kalibo. Ang hindi na pinangalan ng biktima ay nasa edad 79 anyos at residente ng nasabing lugar, samantalang driver naman ay 32 anyos na lalaki. Sa inisal na investigasyon ng Kalibo PNP, tumatawid sa kalsada ang biktima ng aksidente itong mabangga ng sasakyan. Ayon sa driver, hindi niya ito napansin kaya ito nasagasaan. Dahil dito ay nagtamo ng malaking sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ng lola matapos na pumailalim sa sasakyan. Tumagal pa ng ilang minuto bago naelis ang katawan ng biktima sa ilalim ng sasakyan. Agad naman itong dinala sa pinakalapit na ospital pero idineklarang dead on arrival. Samantala, matapos na mag-usap ang dalawang panig, ay nagkasundo ang mga ito na hindi nasasampahan ng kaso ang naturang driver. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Lalaki na sospek sa pananaksak sa kanyang bayaw at pamangkin arestado ng kapulisan sa Antique. Balitang hatid ni K5 Emily Palanog. Arestado ng San Jose de Buena Vista Municipal Police Station ang lalaki na suspect matapos saksakin ang kanyang bayaw at pamangkin sa barangay Maybato Sur, San Jose, Antique. Kinilala ang mga biktima na sina alias Randy, 36 anyos, ang mangingisda at kanyang 17 anyos na anak, habang kinilala naman ang suspect kay alias
Carlos Benji, 47 anyos, mangingisda at parehong mga residente ng nasabing barangay. Sa interview ng K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa, Deputy Chief of Police ng San Jose MPS, kanyang pinahayag na dakong alas 10:15 ng gabi noong August 2, 2025, nagmula sa isang inuman ng suspect at nagmaoy habang pauwi sa kanilang bahay kung saan sinaway ito ng kanyang bayaw na biktima. Dagdag pa niya na sinundan ng biktima ang suspect pauwi sa bahay nito upang kumprontahin sa ginawang pagmaoy dahil na sila ay nag-away at nagpacify naman ang 17 anyos na anak ng biktima, ngunit nagresulta ito sa pananaksak ng suspect. Nagtamo ng sugat si Randy sa kaliwang ulo, leeg at lower portion ng kanyang kilikili, habang sugat naman sa palad ang natamo ng 17 anyos na sa ngayon ay mga outpatient. Base sa investigasyon ng kapulisan, wala namang dating alitan ng suspect at biktima, ngunit parehas silang nakainom nang mangyari ang insidente. Posible namang mahaharap sa kasong attempted murder ang suspect kung sakaling magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At dalawang driver na motorsiklo nasa ospital matapos maaksidente sa lungsod ng Tanhayan, Negros Oriental. Detalye ng balitang yan, hatid kay K5 James sa Bandoquillo. Dalawang driver ng motorsiklo ang dinala sa ospital matapos maaksidente sa kalsada dakong alas 8 ng umaga noong Linggo, Agosto 3 sa National Highway, Barangay Tugas, Tanhay City, Negros Oriental. Ang Honda XRM motorcycle ay binabariho ng isang 74 na taong gulang na lalaki may asawa at residente ng Barangay Tugas, Tanhay City, habang ang isa pang motorsiklo na Honda Click 125 na binabariho naman ng isang 20 gulang na lalaki, residente ng Barangay Luok, Mais City. Sa inisyal na investigasyon ng PNP Tanhay, sinasabi na iisang direksyon ang tinatahak ng dalawang motorsiklo at pagdating sa lugar, lumiko sa kanang bahagi ng kalsada ang motorsiklo. Binabariho ng isang 74 na taong gulang na lalaki kung saan hindi napansin ng sumusunod na motorsiklo na naging sanhi ng bangkaan na nagresulta sa kanilang pagkahulog at pagtamo ng mga sugat. Agad na didala ang dalawang driver sa urgent care clinic para sa medical na atensyon, habang ang mga sangkot na motorsiklo ay dinala sa Tanhay City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Ako si K5 James de Trebayo, Bandoquillo, para sa kampiyon nga balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nagpaalala muli si Pope Leo XIV na dapat ay matigil na ang gera ng Israel at Hamas. Gayon din ang labanan naman sa Russia at Ukraine. Sa kanyang mensahe sa pagtatapos ng Mass for the Jubilee of Youth sa Vatican, inalala niya ang mga kabataan na dumaranas ng hirap dahil sa kaguluhan sa nasabing mga bansa. Nanawagan rin ito sa ilang milyong kabataan na dumalo sa misa na ipagdasal ang mga mamamayan na dumaranas ng kaguluhan. Inimbitahan din ito ang mga mananampalataya na dumalo sa World Youth Day na gaganapin sa Seoul, South Korea mula August 3 hanggang 8 sa taong 2027. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, ang tabayanan ng pagbabalik ni K5 Jaime Grabador sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo ang atong sininga blood sugar, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para makontrol ang atong sininga diabetes, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. At para mahamuok ang atong katulugon kon gabi, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw.
DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. I-check na nato ng out of town follow-up report sa ato nga patrol. Opod sa kay ka-K5 AJ Cordoba. Ining lalaking patay matapos sa ginbuno sang iya paryente sa Kabatuan, Iloilo. K5 News FM. Kampiyon Report. Toto Needs. Ka-K5 dyan, isa ka masubo na balita sa masubo man mismo na kimpo. Kung sabihin Ka-K5 dyan, ang suspect na kayang biktima, ang paryente ibabang. Sa doon, nagsulat-sulat sila sa isang makanamadyan sa daman ng paryente Ka-K5 dyan. Dito sa barangay Lupak, Banwasang Makanamadyan. Sunod dito sa exclusive na magpangasis na atin Ka-K5 dyan, nagapulaw niya ang biktima at suspect sa banda na alas 15 ang gabi, naglisensya niya ang suspect na si alias Tito na makauwi. Ang nangayo pa kung isang buwa pasik na sigarilyo kasi dyan. Samtang kung si Butoy na biktima kasi dyan sa pagbuno ni Tito, nagatindog sa tolpol sa tricycle na nagapakakala kasi dyan. Kaga sinabihan lang ni alias Tito, kaga ginsumbag tapos ginbuno sa sitad dyan. Kada galayon nga naragyo si alias Tito sa wala may balian nga lugar kung diin pakabot si sitad dyan. Samtang ang biktima nga si alias Butoy ang nagaglibot ako nagtabalay sa parinto nila kung sabihin no, ang namatyan, nagpula-pula yung sila. Kada nakita na lang sa pagbalay sa sitad dyan nga may dugo na hindi ka pasensya kita atin sinunamagapan nga gano'n o dinasapnayan na lang sinito na ang nga pinakita si sitad dyan. So patay sa on the spot? Gindalang nga gagawin sa dala sa hospital kasi pwede dyan at medyo layo wala ang barangay nila sa poblasyon sa Kabatuan gagawin sa hospital dyan pagabot sa hospital ginadeklara yung natin yung driver. Ang suspect na cop? Wala pa kasi dyan sa subong dalayan sa Turco Station sa Kabatuan Medical Station. Ang suspect paryente malang? Kakita dyan? Ang suspect paryente malang? Paryente may malang sila. Kung mga pulaw na sila sa namatsan man, sa ilaman ng paryente. Okay. So, tamaan gid kay Nom? So, dito kasi dyan, inubong ng serya. Sinakabayan mo lang natin kasi dyan ang parang silence ang tiya nila nga kung sabihin, may namatsan kasi dyan na din pulawan nila. Okay, proceed. Ano? Ano ba sila ina? Kakipay BJ? Kakipay dyan. Daw lang alang siguro kalinadlaw ni, patay ka kalinadlaw ni tawo? Okay na? Okay na guro daw ara na ka aray pamatiantang interview? Okay no, sa subong sa aton sini nga mga ka-K5 upod naton ang tagbalay diri no kung sa diin natabo ang pagbuno sa kay alias ano ganinay ang nabunan. Butoy, si Carmelo di ang arana alias Butoy. Oo. Pila edad niya sini ma'am? Pila edad ni Butoy nga raman. Sige okay lang. Ma'am, pwede mo maistorya sa amon kung ano gid ang natabo kagabi? Tinaga dyan, ang umpisa man lang kato, ang suspect, dyan lang tayo nagapungko. Ang biktima dyan sa may tricycle, dyan kapungko. Ang suspect, nagtindag, nangayo kang sigarilyo, hima uli. Tawaan man ka sigarilyo.
Di pagtindag na hapita na ta na ang biktima dyan nga nakapungko kag sumpagan. Di ba naglagyo ta na ang biktima nga to paglagyo ginsunod na kag Bunon. Tapos ano kutsilyo. Mga ano ginura sa tabo nay? Mga alas 11 siguro to eh. Pero antes na matabo, may binaisa. Huway. Pero damo man sa. Nagkakasanad jam lang tayo kinadlaw pag sa dagi kinistoryasan da. Ang biktima ta na nga na nag-istoryata na sa isama naman ka parinti nga gina na inkanyo nga pakantahan hinami magkanta mo, ay mamati ko no kakanta. Ay nagtunan talaga kang biktima kang suspek kagayanhan. Kay PBJ? Kay PBJ. Okay. So, ay pa madakpan ang parinting nga suspect? Wala pa kasi tayo dyan at subong wala pa madakpan. Okay. Salamat yun, kaki PBJ. Sige, kikipag dyan, nung nga balita na nagaling sa kalwan pang D3 Bayo para sa gusto po nila na trangkaso mag-D3 Bayo. Nagitan sa Banwasang Kabatuan, sa Kusikigit 5 Gising Palaran, ini naman sa CCTV, para sa kampiyon na balita at Serbisyo Publikong Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki 5 AJ Cordobano gikan sa patrol. Sa iluan naton ang report nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Upod sa kay Kaki 5 Alex Escalante ang iningin deklarar ang banwasang Kuandam Yagaw heightened alert bangod sang kaso sang meningococemia no nga kung sa diin indala sa isa ka clinic dira sa banwasang Miagaw. That's why nga gin close ini for disinfection kag subuman ang mga personnel agin pa inom sang bulong. Anong latest sa bug sini kon bala gin buligan man sa Iloilo Provincial Health Office ang banwasang Miagaw. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki 5 Alex. Yes, no, K5 John, padayon subong ang contact tracing nga ginahimo sang local government unit sang banwasang Miagaw sa bulig man no sang Iloilo Provincial Health Office matapos nga naka-record sang suspected actually kay niyang specimen sang napatay nga 58-year-old no nga lalaki ka K5 John gikan diri sa may banwasang Miagaw ang ginpadala pa sa RITM for confirmatory test kung bala ini ang positibo gid man sa meningococcemia. According diri kay Dr. Rodney Labi sang Iloilo Provincial Health Office, gilayon ini ka K5 John no nga ginpalubong sang Department of Health 6 sang Miagaw Local Government Unit kag sang IPHO. Magod nga ti ang meningococcemia isa ka balatian ka K5 John nga delikado gid, highly contagious kag fatal kag mahimo ini nga mapalaton pinaagi sa respiratory droplet. Kung magsiling kita nga respiratory droplet, kung makaistorya ikaw sa tawo nga infected, maka close contact ikaw, dako gid ang possibility na ikaw ang malatnan ka K5 John. So, bangod nga ti isang July 30, una nga nakabatsyag sang paghilanat ining 58 years old, no, ka K5 John, nga biktima naton from Miagaw, gindala ini sang iyang nga pamilya sa primary health unit sang banwasang Miagaw, ka K5 John, kay ti daw hindi nagiti ni maayong yang kahintangan. Sang Agosto 2, nagguluwa ng iyang mga sintomas ka K5 John, including sang rashes. Pero ang rashes nga ni, lain siya sa common nga rashes nga nagatuhaw sa panit sang isa ka pasyente. Kaya ang meningococcemia, do reddish kag do purple ang kolor niya ka K5 John na makitaan sa panit. Kag may pila pagid ka mga sintomas nga nagtuluhaw until August 3 napatay ang biktima ka K5 John sa isa ka hospital diri no sa banwasang or diri sa Iloilo province kay according sa IPHO hindi lang anay paglawag ang hospital kung sa di napatay ang pasyente kay during the time na napatay ang pasyente may close contact man sa mga staff ng hospital so nagpatigayon man sang disinfection kag emergency precaution ang hospital para nga mahilway man ang mga staff nila no ka K5 John. So sa gubong
padayon ang contact tracing sa mga close contacts sa nga pasyente. Pero according kay Dr. Rodney Labis, kay Sir John, in terms of these cases, makabig nga alarming for solely sa banwasang Miagao, no, sa locality sang among nga lugar, kay Sir John, since nga delikado gid man siya nga daan nga balatian. Delikado ni kadamo ni sang minanggukok simyani nga nabalana naton diri sa una sa Iloilo City, may ari man na di. Oo. Ano may bulong man ni actually kung ma-disinfect ikaw, ginapainom ka ni prophylaxis. Prophylaxis. Antibacterial infection sa kakita dyan. Oo. So, ang ginaatake niya sa among sininga balatian, dugo kag utok sang tawo, no, kakita dyan. Kag dasig sa ang incubation period sang bacteria sa lawas. That is why nga kung may ara ka sang sintomas, dapat nga dalon kag gilayon, no, sa ospital para nga makabaton ka dayon sang bulong para nga matapna ang pag-spread sang bacteria sa lawas kakita. Before sang COVID-19, may ini mga kaso sang meningococcemiabla, ang mga patay sina ginasilyo gid sina ang lungon. Silyado ang lungon. Silyado gid pa rin kay base sa findings nila, contagious, highly contagious o kon madasig nga maglaton. Category 1 gid siya kakita dyan. So, ginadocument sang DOH nga kung may arasang napatay, ang gilayon nga pagpalubong or cremation kakita dyan sang among nga bangkay. At sang mga ang ato sa Miagao to, ang sa Miagao to na lubong na. Nalubong na, Pagkapatay niya, ginpalubong dayon kakita dyan, kay suspected siya nga daan nga case. Pero so far, subong, suspected pa lang siya, no? Way pa sang confirmation. Actually, according kay Dr. Labis, 5 to 10 days pa until nga mag-abot ang result ng confirmatory test kay Sir John. Dito sa RITM pa. Napadala siya August 2 kay Sir John. So, nakitaan siya sang sintomas. So, pila pa kahadlaw haton-hulaton until nga mag-abot ang confirmatory test. Ang importante, subong, ang contact tracing sang mga health officials sang Miagao, ginahimo na nila kag ang mga disinfection sa clinic to, no? Nagindalaan? Yes. Gintirado ang primary healthcare unit sang Miagao kasi tigtuuna nga gindala ang patient kakita dyan. So, nagsirado sila Saturday and kahapon, pero according kay Doc, base nagbalik naman operation. So, on the way kita sa banwasang Miagao kakita dyan to get sang ang pamagaw ka pa? Statement from Mayor Garin kung anong ginobra sang local government unit naton, as well as kung ano ang mga safety measures na ginihimo sa banwa. Kay kung mga amo sila mga balita kakita dyan, hindi malikawan gapanik ang mga tao, bala? Hindi ba lang alin dito sa alin sa Miagao, gindala pa sa Gimbal Hospital? Pero nagagawa na eh. Nagagawa na, hindi naman matago kaya nagagawa na sa Kwansubongo, kundi yung hospital. Okay, wala ako no permission sa hospital, validok. Ano ang lain na kay amo na ng mga balita, subong nagagalinuwa na ako sa Miagao, gindala sa Gimbal eh. So, ang importante nga may mga disinfection na. Kakita dyan, gindala siya kuno sa isa pa private hospital. Gindala pa gid. Wala siya ginbaton because ng iyang case. Amo na gindala sa may banwa sang Gimbal, kakita dyan. Okay. So, importante na nga ang mga disinfection sa mga personnel, kag subong man sa driver, kag crew man to sang ambulansya nga ginkargan. Yes, kakita dyan. Naguna nila sila sa contact tracing. Kag mga ang pamilya pamilya sa ila, halin sa ila barangay. Layo ni siya actually, ang ila barangay, kakita dyan, wala lang nila gin-disclose kung diin siya nga barangay, pero malayo siya sa Banwa. That's why nga July 30 na siya gindala sa primary healthcare unit sa Miagao, kag amo pagsayo sa iya sa Gimbal Hospital kakita dyan. Okay, so pagkanto ka sa buong Miagao? Napaka-adaway na kami yung Miagao kasi magtanap si Mayor Garin. Ate, sige. Kasi kung at least mabalaan natin ang mga ginahimo subong sa mga health officials, especially sa pagpanguna ni Mayor Richard Garin dira sa Banwa sa Miagao. Kaya
kabalo mo kita nga si Congresswoman Janet Garin, isa ka medical doctor mo. Yes, oo, Kakisa John. Okay. Salamat yun Kaki 5 Alex. Sige, ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalinawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo nga salamat sa report ni Kaki 5 Alex Escalante. Bantayan ang dugang nga mga update, ang contact tracing, kag mga pag-disinfect sa mga lugar. Agod tong kay kadelikado nga nani mo, highly contagious ni. Madasig nga maglaton, kag kumalatnan kasi ni, sigurado earth ka man. Kabay pa nga makugwa, makuha, malimpyuhan tanan. Kag madasig nga ma-release ang resulta sang confirmatory test dito sa mong idala sa RITM sa Metro Manila. Oras alas 12:33 na sa hapon ang oras ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Inom ka na prophylaxis kag inom ka D3 Bio para sigurado nga mapalayo ikaw sa mga paglaton sa sining makalalaton sa mga kamamatay nga mga baratian para mapabili ng aton sining lawas nga healthy. Kay malikawan naton ang trangkaso hilan at sipon kang ubo kung nakatumar kita sa D3 Bio adlaw-adlaw bangod sa iya sining extra virgin coconut oil agin paamanan sang vitamin D3. Kay kung kaisa ikaw sa baraon sa matubig nga lugar nga paborito bayan sa lamok, taas malagi mo hilanat nga may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan nga base na dinggi ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides alin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang mineral nga calcium. Kag pag-usar sang vitamin K sa atong sining lawas. Ang vitamin K isa ka soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding kung na-dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig proseso sang platelet aggregation. Gabulig man nga manikawan sang lawas ang bleeding kung impektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag D3 Bio ka. Di superfood supplement para layo sa dengue. Kag kung gusto mo nga ini ka magka-dengue, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka. Kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Ipabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, para sa mabaskog naton nga resistensya sang lawas kontra sa balatian. D3 Bio kag Mighty C di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Sa Iloilo, available sa diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Pasig City, may libre nga consultation kag check-up subong dira sa Salvacion Street, Pasig City. Kag sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Magabalik kita mga ka-K5 sa dugang nga mga informasyon ka mga balita pagkatapos gilamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo.
pagtinaw sa gihapon ng ibabaw. Ano man ang kabudlan, importante nag-aulog ka na. Iwan na magatuhaw sa tagsa kapag-butaw at walang napanuntungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon ka maglubo sa maguna paglao. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sinilipiyado ako ni Dr. Milboy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko natulog. Dali ko na-achieve ang mga na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dami ko na-achieve sa mga paghilaw. And I admit, there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Biglay magkahiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy na. Mga pagdala sa akin. Wala pa yan. Ubot nga magkapunay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ka sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos Mapalos. Ako si K5 Manilin Tabarapan, o kung mas kilala bilang Magdunay. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicky. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalik sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunhan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang sagad na pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagdan, naging pangamayuhan ko. Salamat gid Dr. Nicky sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaningma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinapatuloy. Kabudlay, kalipay at mga hamilig na handurawa. Kita, padayon nga mga upong mamagwala sa bayay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi magdulay. Sulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, ipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months kin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Sagot nga magkapaganay, apong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, ay luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa karawan sa aton nga CEO na si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subong. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagin ang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon ka boss. Balik kita sa aton nga pagpakalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan naton ang makamamatay nga cancer. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw kay ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units. Pinakamataas sa mga antioxidants. That's why nga sa mga baratian maintain naton ang aton sining healthy nga lawas. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Ilabi na gid ang ining sarcoma. Ang sarcoma isa ka sahi sang cancer nga rare o kung tumalagsahon. Ini nga nagatuhaw pero delikado, no? Ini ang pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma.
60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, kag 30% sa tiyan, 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga faktor sa kagapataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga joint, tinali ka pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga size sang cancer, mag DTX 500 kag Mighty C kada adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 bago agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa disugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capability sa good patyo ng mga guba nga selula sa lawas, pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kang mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw kag Mighty C para sigurado nga healthy ang aton sining lawas mga kakipay. Agon mga pi kita mag DTX Coffee Mix kita mga kakipay ba, DTX Coffee Mix healthy coffee ini. Akon makahigop ikaw sa mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee na satisfy ka galingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman healthy na, creamy pa, mag pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee healthy sa kay probiotics plus prebiotics with moringa o moringa olifera o kon malunggay. That's why nga healthy kag creamy siya, kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Samtang kon maligo kita mga kakipay ba, gamit kita sang Clinica DTX Beauty Soap ba. Kaya mo ining habon nga nagapaprisko sa atong pamatyagan. Gapriskang pamatyagan ta kang nagaputi nagahamot ang aton sining lawas. Ay Cotis porcelana, Cotis himis. Gahamot ang aton sining lawas kon nagapaligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Fresh na fresh para ma-maintain nato na pagka-fresh naton. Goodbye bayabas, welcome mahamot nga ilok. Mag Clinica Deo Fresh, nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining nga ilok. Clinica Deo Fresh, ma-maintain nato ng aton sining nga freshness. Hindi ka mahuya nga magdupa-dupa kay mahamot ang imo sining ilok gamit ang Clinica Deo Fresh. Samtang kon gusto nakasakit ang aton sining tiyan, bloated tiyan ta, i-Clinicas Probiotics mo na yan. Ay ti ginaproteksyonan niya sining aton sining parte sang sulod sa aton tiyan. Malikawan naton sini ang bloated nga tiyan, sakit sa tiyan, LBM. Kag maayo pa sini kay kon may UTI ka, kung naka-Clinicas Probiotics ka, malikawan naton ang UTI. Kag maayo pagid sa Clinicas Probiotics kay gina-digest ang aton sining digestive system, naga-function sang maayo. O ginapa-function niya sining sa maayong aton sining digestive system para nga manami ang aton sining pamatyagan. Kaya hindi mayo pamatyagan mo kung na LBM ka, no, na bloated dyan mo, butod dyan mo. So, i-Clinicas Probiotics nato na, kag-regular ang aton sininga pagpamuhin. O naka Clinicas Probiotics kita adlaw-adlaw. Ay, sa mga kauturan, tanga daw medyo wide na si Manoy.
Iban ginapilit na lang, ginatulotampa, ginahimas-himas, pero ay naged. Para nga mag-tiskog, para mabaskog ang lawas ta, mag-extend food supplement kita adlaw-adlaw. Extend food supplement ha, muning maayo ged kay satisfied si Mrs. Of course, satisfied ka man eh. Nagatag sang dugang adrenaline, kapagsik, resistensya, kagkabaskog sa aton sining lawas. Extend food supplement kay may ingrediente ini nga maka kag klabuwas ka. Kag nagahatag kag nagayong aton sining circulation sa aton sining dugo. Si kun naga-circulate sa gustong dugo, ta malayo kita sa balatian, malayo kita sa stroke. Extend food supplement, Clinica Sporbiotics, DTX Coffee Mix, Prebio Coffee, DTX Beauty Soap kag Clinica Deo Fresh, mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Amiloy. Sang Clinica Di Alternativo Medicina and Wellness Center available nationwide. I-order mo na sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok, idulong sa inyong mga puluyan. Ag available man sa mga product center ni Dr. Amiloy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa probinsya sa Iloilo, ara sa Salvacion Street, Pasig City, subong adlaw Lunes, may libreng consultation kag check-up. Available man sa Banuasang Kalinog, dira sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Miagao, ara sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Kag diri sa siyudad sang Iloilo, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Ambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mahaposponggan nga hindi ka magbalatian kung naggatumar ikaw sang mga food supplement katulad sang DTX 500, Mighty C, Ditribayo kag nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Natalian, sariling kamay at paa. Problema'y tinatalikdan sa dami. Ambal ni election lawyer. Sa ambal sang election lawyer blang si Kwanyo, si dali lang kay may breaking news ako. Attorney Romy Makalintal blang election lawyer. Unconstitutional. Ay mapayapa, kumahal sa buhay. Ang pag-postpone sa eleksyon kay with finality ng order sa Korte Suprema. Ginahaylo niya si President Marcos Jr. nga hindi na pagpirmahan ang postponement sa barangay kag iska eleksyon from December 5, 2025 to November 2026. Ay suno kay election lawyer Romulo Makalintal, unconstitutional ang pag-postpone sa barangay kag SK election. Samtang may breaking news kita, mga polis nga gintudlo sa likod sang mga nagkaladula nga mga manugbulang. Ang ginpapanaogan sang National Police Commission o Napolcom sang siyam ka adlaw nga preventive suspension. Ang 12 ka mga polis nga ginulamid sa kaso sa mga nagkaladula nga mga manugbulang. Suno kay Napolcom Vice Chairperson Rafael Kalinisan. 12 sila ka mga polis. May 90 kadlaw nga preventive suspension ining 12 ka mga kapulisan. Gintudlo nga may kabahin sang pagdula sa mga manubulang didto sa Metro Manila kag Luzon area. Kay lalo na talang mo saan papunta. Why na kita time sa aton sinang pagpangalagad sa subong edisyon sa aton nga 11 Mbps. Sa ngalan sang Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, Key 5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa